nej yuav saib kuv clip video no nco ntsoov subscribe rau kuv channel thiab nias like rau kuv zaj video. Ua tsaug. Koom Pheej thiab Yaj Yuam txoj kev sib hlub phab 12. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb ua txij nkawm nyob rau hauv qab ntuj khwb no, ces yeej tsis muaj ib leej tib neeg twg yuav hlub koj npaum li koj tus me niam nkauj txhav qaib thiab koj tus me txiv nraug txhav noog lawm os mog. Vim koj tus me niam nkauj txhav qaib thiaj li yog tus paub txog koj lub me neej txom nyem, nws yog tus nrog koj pib koj lub me neej. Nco ntsoov nawb mog, koj me niam nkauj txhav qaib thiaj li yog niam tab cuab, niam nkauj txhav qaib thiaj li yog niam tab yig. Txawm kua muag yuav si los nws thiaj li yuav yog tus nrog koj ua. Tshav txawm yuav kub, nag txawm yuav ntub los nws thiaj li yuav yog tus nrog koj tiv os mog. Ho koj tus me niam txais tog thiab txiv txais nta, ces nws tsis yog tus nrog koj khwv, tsis yog tus nrog koj tiv lub neej txom nyem lawm nawb. Koj tus me niam yau ces tsuas yog tus los nrog koj pw thiab nrog koj noj. Yog koj lub txaj tsis sov, koj pluas mov los tsis qab, hauv koj lub me hnab los tsis muaj nyiaj, txhais me khau luj siab los tsis tau rau, ces nws yuav npau rau koj ib sim, yuav muab koj tsim thiab muab koj hais, sib ceg ua tshais sib ntaus ua hmo. Ntshe koj yuav nco nco koj tus me niam loj tsis txawj tag. Yaj Yuam, kuv yuav mus ev taws lawm, koj nyob tsev no ces tsis txhob mus ncig zej ncig zos nawb mog. Nyob twj ywm hauv tsev zov tsev. Zaum no kuv rov qab tau koj los nrog kuv nyob, tau koj los ua kuv poj kuv sev dua lawm. Yaj Yuam, kuv yuav hlub koj mus ib sim neej, thiab kuv yuav tsis pub koj khwv, yuav tsis cia koj mus ua qav ua num lawm. Zaum no koj yuav los nyob hauv tsev, los tu me tub me nyuam rau wb xwb, los zov vaj zov tsev es tsis txhob mus rau ub rau no nawb mog. Kuv mus ev taws ib pliag zoj xwb kuv twb los lawm. Koob Pheej, ua li ntawd los yeej tau kawg li, tab sis mas kuv xav hais tias kuv twb yog koj tus niam tsev lawm ces cia kuv pab koj thiab, es wb ob leeg mus thiaj li tau luag. Thiab tsis tas li ntawd los kuv twb los tau koj lawm, kuv yuav luj hlub koj, koj los yuav luj hlub kuv, es wb rov qab pib wb lub me neej kom zoo zoo. Yog lawm no, yog li nyab hais lawm no me tub Koob Pheej, yus mus qhov twg yuav tsum coj yus tus me poj niam nrog nraim yus. Luag twb yeej hais tias, nce toj kom yus yeej meem soj, nqis hav kom yus yeej meem kav. Yog li no hnub no yog yus poj yus sev lawm, yus txawm txog twg los yuav tau coj nyab nrog yus, thiaj li yuav yog ib qho zoo na me tub. Koj yuav tsum mloog koj txiv hais na me tub Koob Pheej. Yaj Yuam, Yog hais tias txiv hais li ntawd lawm no ces koj nrog kuv mus los tau mas, seb koj puas npaj dab tsi, yog koj tsis npaj ces koj cia li mus li koj xwb los tau, rau qhov tias wb mus ev taws lawm xwb, twb tsis tau mus txiav lawm ces tsis npaj riam npaj tsuav dab tsi li lawm, es wb cia li mus xwb los tau os. Aw, yog li ntawd ces wb mus tsam lig lawm os Koob Pheej a. Koob Pheej thiab Yaj Yuam txoj kev sib hlub tuag xya hnub sawv rov los, kuv Nyiaj Yaj muab piav los xaus rau phaj 12 no lawm xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov phooj ywg uas nrog kuv koom kuv zaj movie thaum phaj ib los txog rau phaj kawg no yuav nrog kuv mus saib nyob rau lwm zaj txuas mus ntxiv thiab. Yog li ntawd kuv ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Txawm hais tias kuv tham tau qee qhov tsis zoo thiab tsis raws li koj lub siab xav, tsis raws li koj lub siab nyiam, los kuj thov zam txim thiab. Ua tsaug.